Yuan, Mary Jane, Zach, Fritz, Rose, Tina, Donna, Migo, Mia, Froilan, Dison, Ivy, Gabby, Kashi, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Archie Ocampo, Bobet and Lenny Cruz, Rona and Roy Angeles, Tess and Jonel Nulud, Alain and Yeye Wong, Pot and Ivy Kayanan, Buboy and Concon Sikat, Mickey and Kay Bautista, Mark Kayanan, Conrado Santiago, Ernie Santiago, Teodoro Lapira, Asmin Serrano, Rodel and Jinky Manyalak, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Sunny and Grace Gasa, John Michael and Marisa Gasa, Francis and Jeremy Gasa, Remedios Babauta, Aurelia and Philip Babauta, Eliza and Onyo Cadiz, Ramon and Rudy Kiambao, Alan Lapira, Edison and Franz Calma, Ralph De Los Santos, Caris Serrano, Clayton Gabriel, Julian and Jericho Famisaran, Ezekiel Benedict Padriano, Eugene Castro, Adolfo Garcia, birthday, Jerome Malig, Junior Barcelon, JC Liwanag, Romeo Lopez, Mike Lapid, Romeo Lopez, Alan Lapira, Baby Jane, Baby Jane Narido, para king makapasubaling kayaduanan di Johnson Paul and Jeric Patrick Pasion, Leo and Chris Chicharing, Irene Castro, Arcel and Shangela Gilas, Francine Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Vista, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Apolonia Roas, Ruth and Leo, Tay and Jay, Rosaline May Between, Mac Mac, Jenny, Sky Between, Erickson, Eliezer and Edmond Ramos, Brian Datu, Adrian Malvir, Jonel Alvarez, Pauline Santos, Martin and Jem Polo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kale and Justin Inco, Neil, Arlene and Perdi Nuki, Manuel and Arnold Kayanan, John Alfred and April Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arlene Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yung, Neil, Arlene and Perdi Nuki, Rain, Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Mary Joy Punsalan, Carlene Sofia Dizon, Richard Nacy Ocampo, Nace Campos, Crystal Jane Sason, Paul Wadman, Boyet Roderick Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Constant Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Jose Marie David, Ched Alfonso, Jocelyn Erozo, Veronica De Leon, Jesse and Kathy, Jade, Karin, Junjun, MJ, Manlulu family, pamilya ng Apung Anding. Pamilya ng Apo Ading. Para king malagwang kapaldanan di Feliciano Castro Jr., Fred Castro, Helen Bocolos, Emily Nunag, Anika Alvero, Marivic Dungco, Dexter Gala, Emelita Santos, Teodora Lapira, Mark Hangelo Ocampo, Lilia Caneco, Emily Nunag, Bide Alfonso, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Cristel Ayala, Teodoro Macaspac, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Catalina David, Romeo Manabat, Narcisa Romeo, Romeo and Nenita Cruz, Teresa Cassandra Timbug, Erlinda Miguel, Salud Calma, Froilan Domingo, Romeo Jordan, Alfonso Jr., Vicente and Juanita Regala, Catalina Casupanan, Billie Jean Pineda, Ricky Lusung, Rosario Deirit, Anita Sason, Marcelina Layog, Maria Rosana Rodrigo, Marsing Lagman, Sitang Santiago, Annette Laquindanum, Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villar, Orit Obstain, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gozum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Fernando David Jr., Irene Kiambao, April Antonio, MJ Rubio. Para karing kapayapan ding kaladua da di Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr., Modesta, Erlinda, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Arthur, Marvin, Antonio, Ben, Raul, Rosalino, Renz, Pedro, Paula, Rico, Erlinda, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Pablo, Maria, Benedicto, Arsenio, Maria, Zenaida, Bening, Pasing, Payang, Alice, Len, Rey, Jun, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Emilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Virgilio, Dominador, Teodolfo, Rosalina, Teresita, Christian, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Elodio, Helen, Carlos, Rely, Emerson, Pedro, Jerome, Virgilio, Dominador, Teodolfo, Rosalina, Teresita, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Eligio, Helen, Carlos, Rely, Emerson, Pedro, Jerome, Magdalena, Ising, Julian, Oscar, Carol, Nicole, Gilbert, Jerry, Lito, Lina, Antonio, Roberto, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Felixberto, Rolando, Engracia, Lucina, Adela, Virilio, Chito, Serrano, Socorro, Edilberto Senior, Cecilia, Domingo, Angela, Lilet, Lynette, Lito, Flora, Justin, Lolet, Ernesto, Alfonso, Francisco, Avelino, Jacob, Roberto, Donata, Eliezer, Carolina, Roberta, Damaza, Cosme, Marcelina, Carmelita, Niel, Noel, Takashi, Nestor, Zenaida, Hilario, Cristina, Roberto, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sukat yu lang dinan parisan ding amanu reding talasuyu ku, ngana ning Ginu, ing pamamie pansin karing amanu da ring talapanaral, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Uling maralas tang magkulang a tiwala king ing Dios, malyari na katang gamitan instrumentu ning keyang amanu, aduan ta ngeni ing keyang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngeni miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning kekang bie, manatili yang susulung kekami. Angwa na kami ibat king kamatayan painturu king kasalpantayanan, kapanayan, at lugud. Papanatilian mu kaming mabie kang Kristo Jesus, parating magbante king panalangin, at tapat king turu na angga king pangabulalag ning kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ing Ginu ngana kang Moises, Deti ila ring kapiesta ning Ginu a pagmasusyan yu king makatakda rang panaun, kambe ning sagradung kapulungan. Ing pamaglabas ning Ginu a mananabu king ka-14 nang aldo ning mumunang bulan, king pamitakup ning silim. Ing 15 ning bulan a iti, ya ing piesta ra ding tinape alang lebadura para king Ginu. Kilub ding pitung aldo, tinape alang lebadura kekong kanan. King mumuna nang aldo ring aldo reti, mikabanal kong kapulungan at e ko darapat nanumang obra. King balang metung kareting pitung aldo, midaun kong ain king Ginu. Kaybat king kapitung aldo, pasibayu kong mikabanal a kapulungan at e darapat nanumang obra. Ing Ginu ngana kang Moises, magsalita ka karing Israelita at sabian mu karela, potang milub na ko king labuad a babie ku kekayu, at palutan ing kekong pupul, magdala kong kayaptas king mumuna nang bunga ning kekong pupul king pari, at miasiwas king kayaptas arapan ning Ginu, ban iti malyari yang maging kalugud-lugud para kekayu. Manibat king aldo kaybat ning Sabat, king aldo a nung nu midala ing kayaptas a miasiwas, milang kong pitung kabilugan a Domingo, at kanita king aldo kaybat ning kapitung Domingo, ing ka-50 aldo, iyampang yu ing bayung kanan a ain king Ginu. Ing kapulu niting kapitung bulan ya ing aldo ning kapaglarinan, a nung nu ko maus metung a banal a kapulungan, at magayunu kayu, at mampang metung a ain king Ginu. Ing ka-15 aldo niting kapitung bulan, ya ing kapiestan ding kubul para king Ginu, a misundu kilub ding pitung aldo. King mumunang aldo, mikabanal a kapulungan, at e ko darapat nanumang obra. Kilub ding pitung aldo, mampang kong ain king Ginu, at king kawalung aldo, pasibayu kong mikabanal a kapulungan at mampang ain king Ginu. Kaniting taimtim a panyara, e ko darapat nanuman obra. Deti, uli nita, ila ring kapiesta ning Ginu, a nung nu ko mipasiag metung a banal a kapulungan, at midaun anting ain king Ginu, ain a durulukan at ain a pamangan, sakripisyu at pamagayunu, antimo ing makatuldu para king balang aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. Ulitan taya pu. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. Ing pamagkanta, pagmulan yu na at tigtigan yu na la ring pandareta, kambe ning malambing dang sunis ding alpa at lira. Tsupan yu la ring trumpeta ning piesta, potang bayu ya ing bulan, at potang kabilugan ya. Pakibat pu. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. Uling iti batas ne ning Israel, kautusan yang ibat king Dios nang Jacob, binye neng anting tuntunan karing anak nang Israel, inyang segupan ne ing Ehipto. Pakibat pu. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. E ka mikakaaliwang Dios subali kanaku, e me sasamba ning dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginu a kekang Dios, a midala keti keka ibat Ehipto. Pakibat pu. Magkanta kong masaya para king Dios a kekatang sikanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus migbalik ya king sarili nang balen. Tinuru ya king karelang sinagoga, mengapamulala la ring mekaramdam keya. Nukarin na ibat iti ing anti kanyan a kabiasnan? Ngarang kinutang. Makananu yang makarapat kareting mala, e wari anak ne mu ning metung a yaluagi? I ima na, aliwa wari i Maria, at ding kapatad na ila pin di Santiago, Jose, Simon at Judas? Ding kapatad nang babai, kayabe-abe tala naman keti, e makanyan? Nukarin na ngan kinua iti? Uli nita, sikwil de ngan. Nganang Jesus karela, mirarangal ya ing metung a propeta king sablang lugal, subali mu king keyang sariling balen at king sarili nang pamilya. E ya dinapat dakal a mala karin, uling e la maniwala keya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Masaya ku pu na agyang ditak mung panaun, mekapagmisa ku king sarili kung balen, king sarili kung parokya. Mapinamu e ku aranasan ing denasa nang Kristo. E ya kanu matatanggap ing metung a propeta king sarili nang balen at king kayang sariling pamilya. Ing pamungmisa tamu maka-Facebook online yan, e. So, dakal la ring makasimba, makapakiramdam. Maralas ning kai mabibigla ku, potang lawen king kanakung cellphone, ating mag-message. Among, mekasimba ku king misa mu. Mituran kung bagya. Ing aliwa, salamat pu. Mekabalu ku, masanting ing dimdam ku. Makatabang pusu, itang damdaman mung mabibiasa la ring tau. Pauli na ning salita na ning Apung Ginu, kapamilatan ming miordinan bilang pari. Anyang minta i Jesus king sinagoga at megsimula yang menaral karing sarili nang balen, sabian tamu, sarili nang pamilya, at mekad kamag-anak a mekaramdam keya, nukarin na ngan kinua ing sablang bage ngayan? E wari anak ne mung aluagi? Makarin e waring anak aluagi. Tatang ku pu aluagi ya. Anggang ba ya mete, magobra yang aluagi. At e ku pikarining anak kung aluagi. At yaman, bistad man anyang bayu ku lungub king seminaryo, e bisang magpari ku, uling buri na saupan ke king karing kapatad ku, dapat miyaus ku kaniting bokasyon. Magurung e na atanggap. Pero inyang ikit na kung miordinan bilang metung a pari, asna ing kapagmaragul. Dimdam ku karing kamag-anak mi, karing dara ku, kasaya nang tatang mu. Nanu sasabian nang tatang ku karing kamag-anak mi, karing kakilala na, karing kakaluguran na? Aliwa pala ing panamdam ning metung a tatang a ating anak a pari. So, pagmaragul ke, uling metung a luagi, tapat ya king keyang pamagobra, king pipagala na, peparagul na kami, pepagaral na kami. At ngening meging pari ku, e na ku pikarine. Nune matula ya. Oneng balu na, anyang miordinan kung pari, e ku mu para king pamilya ku. Nune meragul ya ing kanakung pamilya. Ikayung pamilya ku. Kekayu daraun mi ing pamagserbisyu mi bilang alagad na ning Apung Ginu. Aliwa mu ita, minta ku ketang marayung lugar. A mekad, e ku man aintindian ing kultura da. Ketang minuna e ku man apangan ing pamangan da. Pero pablasang karin na ku pepadala ning Ginu, masaya kung magsilbi kareng tau karin. At masaya ku naman potang mumuli kung anti kanini, a mikikapanahun kung a-share ku ing tungkul king Apung Ginu, karing kabalen ku, karing sarili kung pamilya. Kilala yu ku, at mekad ding aliwa kekayu kilala ku la naman, mikikilala tamu. Pero balu ku e yu ku pikakarine, at e ra kayu naman pikakarine. Masakit ing delanan na ning Ginu. Sikwil de ring sarili nang pamilya. At penamdaman na nita. At pablasang e la maniwala keya, e ne ginawang mala, o e mekagawang dakal a mala, nune mu itang pakayapan no retang masakit. He became too ordinary for them. E re ikit nung ninu talaga ya. At mekad neng kai malilyari kekatamu ini, ing sablang bage, antimong maging ordinary na mu. Mekad, deng aliwa sisimba la, obligasyun kasi e. Lalu na neng aldo Domingo, nung sinabi tamung e tamu sinimba o e mekasimba, mikasala ku nung e ku simba. Kaluguran kapatad, ing misa e ya kabud ritual. Nune, pamakiugne ya king Dios. Dakal tamu dapat pasalamat king Apung Ginu, karing sablang kalam a babie na kekatamu ngan. At dapat tamung pasalamat keya, uli yang panibatan ning sablang grasya. At ilua mu ita, lalung-lalu na ngening panahun na ning pandemya, dapat tamung siklaud, manyawad saup. Ngeni atin na nang bangung proklamasyun karin king Manila, ne, ECQ. From August 1 ata anggang August 20, maigpit na naman, uling atin naman Delta variant na kakalat. Pablasan deng tau, kalupa tamung Pilipinu neng kai, masias la buntuk. So, ngening panaun a ini, mas kailangan tamung maus king Apung Ginu. Balu ku e na katamu paburen, pero dapat ing kasalpantayanan tamu keya tutung matibe. E matbud, e ordinaryu. Sisimba tamu, uling pablasang buri tayang akayugne ing Apung Ginu king kekatamung bie. Ngana pin magsalita, "Apart from me, you can do nothing." Nung makarayu ku kekayu, ala kayung agawa. Tutu. Neng kai potang mabayat nang mabayat ing darala tamu, ala tamu agawa nune ing siklaud. Pasalamat ku, potang sisiklaud tamu arapan ning Dios. Buri nang sabian, magtiwala tamu pa keya. Uling nung ala yang upaya, e makagawang mala kekatamu nung ala tamung kasalpantayanan keya. Nya aduan ku, kaluguran kapatad, sana pu pasiknangan tamu ing kasalpantayanan tamu king Ginu tamung Jesucristo. E taya sana tatabi king bie tamu. Uling kapilan man agyang itabi taya, e na katamu itabili ning Apung Ginu. Kaluguran na katamu, at aduan na kekatamu, sana maging masikan ya ing kekatamung kasalpantayanan. Busal naman ning pandemyang dinatang king kekatamung bansa. At e tamu pu kakalingwan panalangin tala ring sablang manungkulan king kekatamung bansa, king kekatamung balen, karing kekatamung barangay. Sana misaup-saup tamu, lalung-lalu na ining banuang mapupupus a ini, keng tutuking banua, panibayu na naman, Sana gamitan tala ring kekatamung isip, bang kanita pilinan tala retang balu tamung makasaup kekatamung tuki king kaburian na ning Apung Ginu. Aliwa retang mag-divide, detang mikakawani, dapat detang mag-unite, misasanmetung king lugud ning Dios at lugud kaparang tau. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ginu, ban saupan na katang makiramdam karing keng amanu, kenu mang birian nang matad kareti kekatamu. Ibuklat no sana ring pusu tamu't kaisipan, ban keta lubus talang akuang aintindian ding mensaheng nasa nang ipayabut kekatamu. King balang kayadwanan, nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Ulitan taya pu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu mu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, gawan da sanang masaya at mitmung kabaldugan ing Santa Misa, ban ding tau magyam lang makiramdam king liturhiya ning amanu, at makirake king liturhiya ning Eukaristia, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing lektor at commentator a mirinan dake king pamipasyag karing amanu ning Ginu, kapamilatan ning karelang siwala at masanting a pamamasa, apayabut da sana karing kaladua ring karelang makiramdam, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para karing mititipun ban makiramdam king amanu ning Ginu, makasadya la sanang makiramdam, ban keta deting amanu, akua rang manyulud king kabubusalan da ring karelang kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Para kekata ngan, sumaup ta sanang palaganap karing amanu ning Ginu, kapamilatan ning kagalangan king Dios, at king tapat a pamagmalasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makiramdam at tupad karing kekang amanu. Ngeni pu panalangin tala ring sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, akilala ra ka sana king balang taung magmalasakit miyatad king kekang amanu at alimbawa. Matampa mi ne man sanang pakiramdaman at paintulutan mung lungub la karing pusu mi't kaladua ring mensaheng daralan da king kapamilatan na naman ning lagyu mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Darala mi, a ining kekeng sarili, abo ning altar ning bie mi, a Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a mipiling ibat karing dakal mung kalam. Papagbanalan da ke sana reting misteryu at idala ra kami king alang anggang tula. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang maintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan na ring anghel ding sablang koro ring banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala na makisanmetung sana king karela, kabang kakanta rang mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya, O Ginu, a Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ya ka, O Ginu, a Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Rao ing kekaming kura paroko at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, i Santiago ing kekaming patulunan, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Ngeni manalangin tamu mitmung lugud kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pamagari mu, ing pamintuan ning lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngan mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isasadsad na ka sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming tutung mayupaya, tatanggapan mi ya ing sakramentong magmasusi king kapigaganakan king kekang kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristong Anak mu. Mananu na sanang iting kalam ilapit na kami king alang angga ming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.